Hello, sakantiko rimchaksoenga ia angni gitalgipa video-na mo. Da·alni video maikai koksibatgen ini gimin ong·gen mo. Na·simang video-ko bon·aone nibo mo. Dakemina video-ko joljol start ka·na mo. Dakemina skanggipao anga wa·dingko chite ra·jok mo, dakemina gnigipa anga dake donjok mo, dakemina na·simang chakchike video-ko bon·aone niangaibone. Dakemina sakantiko mol·molatenga, jemangan angni channel-o da·alsa skanggipa re·bagenchimode, channel-ko subscribe ka·e donangpabone. Dakemina da·alni video koksibatani ong·a mo, dakemina na·simang chakchike video-ko bon·aone niangaibo mo. Dakemina mingprakprakode anga ek ek aganatjok mo, na·simang nirike ma·siangaibojok mo. Skanggipa watakode matchotjok mo, dakemina kosakchi dingchet, ka·machi dingchet ra·bo mo, dakemina wa·ding first-gipa wa·dingko maidake dulna nanga mo, niangaibo mo, ia namen altubea mo. Dakeming ia gnigipa wa·dingko maidake watna gita nanga mo, niangaibo. Ia gisikoni dinggittam skangemina, dake alamala side-o alamala pe·dememina dake watangaibo mo. Iaba namen altua mo. Dakemina daken watangaibojok mo, pe·rik pe·rike. Dakeming watade matchotjok mo, dakemina mairakna nanga mo. Ia gisik ge·saona golok date ra·bo mo. Dakemina ia golok date ra·ani ja·mano dakemina kokcheng bi·sa dongode, kokcheng bi·sao kae ra·bo mo. Dakemina anga kokcheng system-o watani gimin kokcheng dake kae watenga mo. Dakemina ia kokchengo kae ra·gijaba na·simang watna gita man·aigene koksikodene. Indakemina watade matchotjokmo, indakemina na·simang silnikama silnikjabamo. Angade an·tangde, an·tang watani gimin silde silnikajokmo, indakemina jemangan ia video ianona niamo. Indakemina na·simang sakantikon mitelamo. Indakemina sakantikon. Bye bye.